Hesus ta e kaminda. Den Juan dieskuater, seis. Ta masha komun ku hende ta kere ku tin hopi kaminda ku ta hiba na Dios. Pero apòstel Juan no ta di akuerdo ku esaki. Den Juan dieskuater, seis nos por lesa ku Hesus a bisa ku e ta e úniko kaminda ku ta hiba na Dios. Niun por yega serka e Tata si no ta pa medio di dje. Sí, ta pa medio di Hesus nos por haña bida eterna. Awor, kon mi ta pará? Mi tin un relashon kuné? Chèk esaki. Kon ta pará? Mi ta sigui su enseñansa? Kon mi ta pará? Mi ta kompartí su palabra ku otronan? I despues ku bo hasi esaki, yam'é danki. Sí, yam'é danki pa bida. Yam'é danki pa salbashon. Yam'é danki pa su enseñansanan. Danki pa salbashon. Hesus su palabranan mes a bisa, Mi ta kout, ami ta e kaminda. Hesus a kontest'é, Ami ta e kaminda, bèrdat i bida. Niun hende por yega serka e Tata si no ta pa medio di mi. Pues, pa resumí, no laga niun hende brua bo. No bai ku tur bientu, filosofia, ideanan i pensamentu. Ta solamente un kaminda tin ta hiba na e Tata, ku ta pa medio di Hesus. Felis dia i Dios bendishon.